आंना बिस फैलायनाङा होनांगौल' इदि खालामनो बायो इदि खालामनो बायो लाइभआवनो डाइरेक्ट थमनो थांबाय बे आं गोदान बानायला गैला मा बानायनांगौ दुइस जायाबाबो अरजाया नैखौसो होफिननांसिगौ दाउसा बोनायखौ नाव जौबाथाय गैला मोनसेल'सै गराय थाबायबाथाय होगालांबाय बे थांबाय मानो लाइभआव हरनांगौ बोलाय सासे गैया आंनाबो गैया सासे दंना लाइभ सासे हरबाय नोंना लाइक हराखैलै लाइक होआ रावबो बै एगालाय माथो बे सासेल'सो सोरबा लाइक खालाम जाय नायदों अननानै लाइक खालाम नै सयजन नायबाय नोंना लाइक खालाम अननानै लाइक खालाम रायजोफोर जोबथि फैसालियाव फैनोसै नै माबासो जाबाय trying to reconnect net जोब्बायदां नेट नाङाखै नेट गैया लाइक खालाम अननानै लाइक खालाम बारासो मेट्रिसननि बारा नायदों एयारटेल आंनानो स्ल'सो नेटा लाइक खालाम सोरबा नायदोंबा लाइक खालामलाय अननानै रायजोफोर लाइक खालाम लाइक अननानै जोबनोसै जोंना खेराइया नै गामिया जोंना खाखरमारि गामियाव जादों खाखरमारि गामियाव जादों दख'रा हिसाबै जोंनिया माइनाव दख'रा गोलैयो माइनाव दख'रा दुलाराय मोनसे बाथौ आफाद जोंनि बेन्दोंआव थानाय खाखरमारि गामिनि खेराइ फोरबो आरो मैयानिफ्राय जानानै नै दिनै सोरांबाय लाइकखौनो होआ सासे गैया लाइकखौनो होआ 12 थांबाय बारासो थांबावो दे बारासो लाइक होआबा लाइक हो रायजोफोर लाइक हो अननानै नायदोंब्ला लाइक होलां खेराइया जोबनोसै जोंना बावला
Kingston Marak, hi, welcome my YouTube live. Welcome. Oh, này sao hột nhau này, hột guru bay, hột. Ada kau, bos ni lah, nak beli sini ya. Semdun, aku sarot lagi, aku sarot, bersalah raja gubu. Sendi, sendi. Jadi aku rodu ni. Nih jena keren negara pra, gamina aimau pra. Ayo. Amasya mosaयोमोन देग्लाय एसे दुरबल जादों. आथिं गाज्रि बेनाव नै आथिंसो लादेरनांदों बेखायनो मोसानो हायासै आमासिया मोसायोमोन. दङ नै ओरैजाय. माइनाव लांनो थाखाय नै जोंना दनाव देवारि आलासि गय जरा फाथै जरा लानानै फैखाबाय. खोमसि जाबायलै नै सिनायहर लाइटआ होथेजोब्बायना. Saha nungdeng mosaideng Misti oi ma जादों दे खेराइ खाथियाव फै दौरि हारसा दौरि नै हारसा दौरि नै जोंना मोसागासिनो मानसिखौ थाया जाबाय रोंबाय जोबनोसै खेराया जोंना बोसोरनै जाबाय आं मोसायैया बोसोरनै जाबाय बोसोरथाम खेराइ मोसानानै ओमफ्राय थांनाय बोसोराव आरो देग्लाय बोसोराव मोसानाय जायासै आङो
Please join me. Masa kau? Chili. Duri au ni. Jadi nunggu mana nak ada babu? Duri apa mana ke duri au ni? Duri mana ke? Malah kau suruh bikin na jual ya. Ma. Saksnya dia berada runga hune runga. Runga hune runga. Baru hune naik ni gua. Rung. Ayah, guru nanggo beradi. Mana pas ni nanggo? Deh. Dia udah suruh mana? Mana ya bu? Dia gede lo nangdo. Sini baik. Sini asyik kono. Nau jauh naik, raja nau jauh naik. Iya, ibar. Nani bifani nau, jauh cai, raja naik do. Nani bifani nau jauh baik. Jauh dari mana unu thang jauh ya? Jauh dari mana unu thang ko? Jauh dari sini sana. Jauh dari ya. Light kibra jawai. Ya. Tahu ini. Baru kita ngeliat. Light dan action low ni tahu. Like na ada.
Muraya lah muraya. Muraya. Jadu. Aduh. Murah ni siru. Aduh, Miki. Ilai. Aduh jeng bujung. Balik lah jeng. Jaya. Ibarat kita kan sisna. Siapa jebak gila? Murah dia ke mana? Ibarat kita ibarat jebai. Jebak juga. Kita mau boleh. Oh za. Aduh. Murah. Oh ada murah. Aduh. Murah. Gede nama saya. Anak apa hu? Hah? Dinamo gua hu. Hu apa? Saya. Hu apa hu harus dia. Sini apa dia? Gorai tak pernah sih. Like ke abang don je like ke abang. Like je like undannya like ke. Bas live dah record cap live dah. Ibar last getang. Ini Jebay ni kan akhir ya. Thangbai sagorok. Live ko ra tapre kun bas. Live ko ra tapre kun bas. Korek tapre lang ba yan? Korek tapre lang ba yan? Jeplay last. Ini nak video dah berisikan. Ini kapur mari kami yang ada. Bukazat district Misnyau. Anak kapur mari kami yang. Nih, biku kasih bika bal tak buka, kasih bika bal tak buka, pakai nunggu itu jual apa na? Bernasib banyak. Dari fish kini bar.
थालिर लाबो थालिरा Lại có tương đối với lắm.